Upernavimmi coronavirusip tuniluutipiloornerani nappaammik tunillatsissimasinnaasunik killilimmik misissuisoqarnera Upernavimmiut ernummatigaat. Tamannalu Naalakkersuisut paasisinnaanerarpaat. Soorunami innuttaasut toqqissisimasumik inissisimanissaminnik pisariaqartitsinera taanna paasilluarsinnaavara. Massakkoqqissaarli nakorsaaneqarfiup peqqinnissaqarfiullu nalilersuinerat aallaavigalugu pisariaqartitsinerpaat nukiit atorneqarpata pitsaanerpaat nalilerneqarsimavoq. Inuugujoq, aallakaatitap naalluinnalernerani aarlulerissalluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Nunatsinnit oqartussaaffigineqanngitsut ilaat, tassa suliffeqarfiutilinnut niuernermullu tunngassuteqartut danskit naalagaaffiata ataaniittut nunatsinniit oqartussaaffigineqalernissaat Naalakkersuisut suliniutigileruttorpaat. Soorli qangali oqartussaaffigilersimannginnerigut inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup Pele Brobergip ilaatigut apeqquserpaa. Ullumikkut pissutsit qiviaraanni, ullumikkut allannguisinnaanngilagut taakkununnga inatsisinut oqartussaaviginngivissoratsigit. Inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq Pele Broberg inuiaat tillernerani ullaap tungaani apersorneqarluni ilaatigut taama tunngavilersuivoq. Oqartussaaffiit ingerlatseqatigiiffinnut, naatsorsuuserisarnermut kukkunersiuisarnermullu tunngassuteqarput. Ullumikkut Inatsisartut inatsisitigut suliaqarneq ajorput taakku tungaatigut, kisianni kunngip peqqussutaa aqqutigalugu Danmarkimut inatsisaareersunut akuutiinnarneqartarluta. Allannguisinnaanngilagut inatsisaareersunut Danmarkimut. Oqartussaaffik pineqartut Pele Brobergip oqarnera naapertorlugu qangali tigoriaannaagaluarpagut. Una eqqumiitsuugunarpoq sooq qangalili una nunatsinni oqartussaavigilernikууnnginneripput. Sualummik EU avataaniilluta. Danmarkimi niuernermi inatsisitik EU-mut nalimmassartuartarpaat. Nunatsinnullu attuumassuteqanngitsut immikkut inatsisiliarineqartarlutik. Allanngortitaqarniarluta tunngaviatigut siunertarinngilagut. Imaanngilaq tamaat ajormat. Kisianni soorlu qiviarutsigu ullumikkut nunatsinnut naleqqussarnikuunngillat inatsisit. Kisianni Danmarki EU-mut ilaasortaanini ilutigalugu inatsisini allanngullattaavai EU-mut naleqqussartussaalluni. Nunatsinni inatsisit atuuttut danskit inatsisaanni ujarniarlugit ilungersunartartoq inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup nassuiaatigaa. Danmarkimi inatsit nunatsinni ujartorniaraanni pisariusinnaasarpoq suna atuunnersoq paasiniarsarissallugu. Taamaammat Inatsisartut inatsisaannik pilersitsigutta taanna nunatsinni ingerlatsivinni suna atuunnersoq imaluunniit kukkunersiuinermut assigisaallu qiviarneqarsinnaassaaq nunatsinni. Inatsisillu nunatsinnit oqartussaaffigineqalerpata suliffeqarfiit iluaqutigisinnaasagaat Pele Broberg neriuutigaa. Suliffimmi pilersitsineq neriuppugut ajornannginnerusumik pilersinnaassasoq. Taavalu aamma ingerlatseqatigiiffimmik ingerlataqarluni inatsisit suunersut ullumikkut kalaallisut piginnginnatsigit suunersut nunatsinni taakku ersarinnerusumik paasisinnaallugit, kalaallisut oqaatsit atorlugit. Oqartussaaffimmik angerlaassinissaq aningaasartuutitaqarnavianngitsoq inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup aamma oqaatigaa. Inatsisartunili suliarineqarnerata qanoq inerneqarumaarnissaa apeqqutaajumaartoq aamma erseqqissaasutigalugu. Upernavimmi coronavirusip tuniluutipiloornerata kingunerisaanik innuttaasunik misissuisoqarunnaarlunilu akiuussusersuisoqarunnaarallarpoq. Tamannali nunatsinni nakorsaanerup nassuiaatissaqarluarnerarpaa. Naalakkersuisullu siulittaasuata Upernavimmi nunaqarfiinilu nappaatip tuniluunnerani innuttaasut akisussaaqataanissaannik kaammattuutigalugit. Upernavimmi coronavirusimik tunillanneqarsimasinnaasunik misissuinermi inuit misissortittut tallimaagaangata ataaseq tunillanneqarsimasartoq paasineqarpoq. Det vil sige, at vi allerede nu ved, Tassa amerlasoorpassuit tunillatsissimapput, illoqarfimmilu tuniluunnerujussuup kingunerisaanik innuttaasut tamarmik tunillatsissimasunut qanillisimasutut nalilerneqarmata qanillisimasutut allatulli pissusilersortariaqarput. At have en adfærd, som om de er nærkontakter. Taamaammat tunillatsissimasunik nutaanik ujartuinissaq peqqinnissaqarfimmit nukinnit atuiffiginissaa pisariaaruttoq nakorsaaneq oqarpoq. Pisariaqartitsivittullu kisimik peqqinnissaqarfimmit nukinnik atuiffigineqarnissaat aalajangiunneqarluni. Vi kan umuligt holde os opdateret på, hvem der rent faktisk er det. Kikkut tunillatsissimaneri malinnaaffiginiarnissaat ajornarpoq, tunillatsissimasummi amerlavallaarput. Taamaattumik killilersuutit assigiinngitsut Upernavimmi atuutsinneqalerput. Sinaakkusiussallu peqqinnissaqarfimmiit politikkimilu suliaqartunit aaqqissugaapput. Taakkuali siuttuuffigasinnaavagut naamattumi iliuusaasinnaapput. Tamakkiisumilli iliuuseqartoqassappat, pisortat iliuusaasa saniatigut innuttaasut aamma iliuuseqarnissaat akisussaaffimmillu tigusilluartarnertik taanna aallaavigalugu iliuuseqarnerat taannaasussaavoq juullip tungaanut aammalu juullimi ullut nalinginnaanerusut atornissaannut tunngavissiisinnaasoq. Upernavimmi coronavirusernerluni misissuinerit unitsinneqarneri Upernavimmiut isornartorsioraat ippassaq ilanngutassiaraarput. Tamannalu Naalakkersuisut siulittaasuata paasisinnaanerarpaa. Tassa soorunami innuttaasut toqqissisimasumik inissisimanissaminnik pisariaqartitsinera taanna paasilluarsinnaavara. Massakkoqqissaarli nakorsaaneqarfiup peqqinnissaqarfiullu nalilersuinerat aallaavigalugu pisariaqartitsinerpaat nukiit atorneqarpata pitsaanerpaat nalilerneqarsimavoq. Aammali nalilersorneqartuassalluni tuniluunnerup qanoq ineriartornerat aallaavigisaani nukiit aammalu periutsit qanoq ittut atorlugit sulisoqassanersoq. Innuttaasullu ataasiakkaat akisussaaffimminik tiguseqataanissaat Naalakkersuisut siulittaasuata kaammattuutigaa. Tassa sapinngisaq tamaat atorlugu pisortat innersuussutaannik malinninnissaq taannaavoq inuttut ataasiakkaatut iliuuseqarnitsigut nualluummik tunillanneqarnissatsinnut imaluunniit nualluutip tuniluunnissaanut pakkersimaarininnissamut tunngaviit annerpaartaat. Toqqissisimanissaq aammalu uivinnginnissaq aamma taannaavoq pingaarutilik. Isumaqarpunga inuiaqatigiinni ilikkalertorsimagipput ukiuni kingullerni coronap atuunerani qanoq iliornikkut inuiaqatigiittut corona pakkersimaarsinnaanerlugu. Upernavimmi nunaqarfiinilu inuit katersuussinnaasut amerlanerpaamik 20-usinnaalerput. Katersuunnerit silami illullu iluani tamarmik pineqarlutik. Oqartussattaaq timmisartuussinerit ataasinngorpat aallartinneqassapput. Tassa Upernavimmiit nunaqarfiinillu aallarniartut oqartussanit akuerineqarsimasut, soorlu oqartussani pingaarutilinni suliallit kisimik aallarsinnaanngussallutik. Taakkua qinnuteqarfissaat oqartussanit naammassiniarneqaleruttorput kingusinnerusukkullu nalunaarutigineqarumaarlutik. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat 21 ullut marluk ingerlanerini paasineqarput. Nuummi 12, Ilulissani arfinillit, Upernavimmi marluk, Maniitsumilu ataaseq. Nuummi ippassaani anorersuarsuarnerata kingorna innaallagiaarutereersorlu kisitsisit nutaat nunatsinni nakorsaaneqarfiup qarasaasiatigut atortuinut angunnissaat ajornartorsiutigineqarmat kisitsisinik nutaanik ippassaq saqqummiussisoqanngilaq. Coronavirusertullu ippassaani 300 sinneraluaraat nunarput tamakkerlugu maannakkorpiaq coronavirusertutut nalunaarsukkat ikileriarlutik 234-upput. Maluginiarneqassaarli Upernavimmi ersiutillit kisimik misissorneqartarneri. Israelimi meeqqat tallimaniit 11-it tungaanut ukiullit coronavirusimut akiuussusersorneqarlutik marlunngormat aallartipput. Danmarkimilu peqqinnissaqarfiup meeqqat taama ukiullit akiuussusersorneqarnissaat aamma innersuussutigaa. Meeqqat tallimat 11-illu akornanni ukiullit akuerisaanerat assut nuannaarutigaara. Pisariaqartipparput, maannami suli tuniluutingaatsiarpoq, oqaluttuarisaanerlu eqqarsaatigigaanni peqqinnissaqarfimmi atukkat aatsaat taama ilungersunartigipput. Peqqinnissamut aqutsisoqarfimmi pisortap tullia Helena Probst taama oqarpoq. Meeqqat Pfizer-BioNTechimeersumik covid-19-imut akiuussusersorneqarnissaat Europami nakorsaatinik nakkutilliiviup EMA-p kaammattuuteqarnerata kingorna Danmarkimi peqqinnissamut aqutsisoqarfik taama kaammattuuteqarpoq. Akiuussutissallu atulernissaanut EU-kommissionip akuersissuteqarnissaa utaqqisaaginnarpoq. Nunatsinni meeqqat nukarliit akiuussusersorneqassanersut paasiniarlugu nunatsinni nakorsaaneqarfimmut paasiniaagaluarpugut sulili akissutissarsinata. Qaqortumi arnaq 35-nik ukiulik politiit ujaaraat. Ujaarineqartoq tassaavoq Perstad Isaksen. Perstad Isaksen 155 centimeterit missaannik angissuseqarpoq. Nerinnattuulluni qorsummik taartumik qalipaatilimmik kavaajaqarpoq. Aappilarujuttumik tujuuluaraqarluni qernertunik qarleqarpoq tunguussanillu qalipaatilinnik kameqarluni. Kalaallit Nunaanni Politiit ujaasinertik ullumi nalunaarutigereeraallu ataasinngormat unnukkut nalunaaqutaq qulip aqqarnullu missaani Bygning 7 qimakkaa kingullermik takuneqarsimasoq paasineqarpoq. Tassani takunnissimasinnaasunik aamma ujaarineqartup sumiinneranik paasissutissaateqartunik politiit pissarserusupput. Ujaarineqartoq pillugu paasissutissaatillit Kalaallit Nunaanni Politiinut oqarasuaammut 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut attaveqarsinnaapput. Nukissiorfinni sulisut ullut makkua ulappissaaleqinngillat. Nuummi pingasunngormat nalunaaquttap akunnerini arlalinni innaallagiaqanngereersoq. Ippassarlu Qaqortumi nalunaaquttap akunnerata ataatsip missaani qamittooqqareersoq. Ilulissanni ullaaq innaallagissamik pilersuineq ajutoormat illoqarfimmi aamma qamittoorput. Ilulissanni ullaaq qulinngulersoq innaallagiaruppoq. Ledningitigut ajutoorneq pissutigalugu qamittoortoqartoq Nukissiorfiit nassuiaatigaat. Ajutoornerup sumerpiaq peqquteqarnera Nukissiorfinnit sulisut paasiniaqqaarmassuk qamittoortut kingulliit ualimut sisamanngulersoq aatsaat innaallagiaqaqqilerput. Illoqarfiullu affaa ullumi ataatsimut innaallagiaqaqqilersimalluni. Qamittoornerup kingunerisaanik ajutoortoqannginnissaa anguniarlugu illoqarfik kittaartumik innaallagialersorneqarsimasoq Nukissiorfinni teknikkikkut pisortap Hans Reuterip KNR-imut ualisoq nassuiaatigaa. Innaallagiaruttoornermiit aarluit saassavagut. Nuup eqqaani aarluit sisamat sapaatip akunnerata kingulleq siumorneqarput. Taakkulu tamarmik pisarineqarlutik. Takornarialerisunik piniartunillu oqallisaaqisumik. Aarluit piniartut piniakkaminnut ajoqutaasut isumaqarput. Illuatungaani takornarialerisut aarluit takornariagassaqqinneqarlugit toqunnissaat pisariaqarsorinngikkaluaraat. Aarlunnik Nuup Kangerluaniittoqarnera qaqutigoortuuvoq. Aarluillu Nuup Kangerluaniinnerat sapaatip akunneranik sivisutigivoq. Tassami aalisartut piniartullu piniakkaminnut akornutigigamikkit sisamat pisaraat pingasullu kivisoorutigalugit. Pikkunartorujussuuvoq imaat. Qaqutigoortuugami maani aamma Nuup eqqaani. Aarluimmi piniartunut aalisartunullu akornutaapput, soorlu uani aarluk puisitorsimasoq Aqajaruaniittut piiarneqarnerani takusinnaagipput. Uha. Tusartaarparput sinerissami aarlunikkaangat piniagassat tammakartarnerat. Maani aamma taamaappoq, sivisulaartumik ulaqqanikuupput kangerlumut. Taava kangerlukkut puisimilluunniit takuneq ajorpugut ilummut aqqutaani. Aatsaat siku sinaani puisinittarpoq. Massakkut puisi eqqarsaatigigaanni malunnaqaaq taamaattoq ajoqutaaneq. Aalisakkanut aamma sunniuteqarpa? Tusaamanarpoq. Tamassuma nalaat, najugaata nalaat aalisagakilliorfiusimavoq saarulliit eqqarsaatigalugit. Nuummili takornarialerisut aarluit sooq toqunneqarsimanerat paasisinnaavallaanngilaat. Pisariaqanngitsoq eqqarsarpunga, ullumikkut angallassinissatsinnut ulikkaaqqasussaagaluarpugut, taannali taamaatiinnarneqarpoq, Nuuk Water Taxi pisortaa Anders Lykke Laursen oqarpoq. Piniartulli takornarialerisunik ataqqineqarnerunissartik oqariartuutigaat. Uagut inuussutissarsiuterput eqqarsaatigalugu nunaqavissuugut piniartut. Ataqqineqarnerusariaqaraluarpugut takornarialerisuninngaanniit. Taama oqarsinnaavunga. Aarlummi pisarineqartoq pillugu oqallittoqangaatsiarpoq, aalisartut piniartullu tamanna naatsorsuutigereersimavaa. Uanga naatsorsuutigereerpajaarpara taamaattoqassasoq. Aamma maani pissusissamisuuinnarpoq. Uku piniakkat eqqarsaatigalugit suussusaat. Piniartuttaaq Nuup avataaneersut Nuummi aarluttoqarnera tapersersoraat aarloqataasup oqaluttuaraa. Nuummiinnaanngitsoq sinerissaminngaanniit tapersivipput aarluit pisarineqarsimanerat. Aamma sinerissami aarloqarfiusuninngaanniit tapersivipput sooruna. Pisaqaqataasullu aarluk misilissimaneraa aperaara. Suumattaaq misilereerpara mamaq aqit, soorlu aarluk. Tasiilap eqqaani aarlunnik 2018-imi misissuinerit takutippaat aarluit avatangiisinut mingutsitsisumik PCB-mik kviksølvimillu timaminniitseqartorujussuusut. Taamaattumik Tasiilap eqqaani aarluit nerineqannginnissaat nerisaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit taamani inassutigineqarpoq. Kitaanili aarluit taamani misissorneqarsimanngitsut Pinngortitaleriffimmiit nalunaarutigaat. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq. Sapaatiuppat sapaassuassammat nunaqqatigut tamaasa sapaassuarsiorluarnissaannik kissaappagut unnussiorluassamaarisitorlu.